Кэлэр сыл маныгы күнүттэн арыгы атылааһынан хааччахтыыр саҥа сокуон олоххо киириэҕэ. Бу сокуона барылын бастакы ааҕыыга Ил Түмэн депутаттара ааспыт ыйдааҕы пленарнай мунньахха ылынан тураллар. Бүгүн депутаттар саҥа ылыллыахтаах сокуон тула предпринимателлэри, общественнай түмсүү чилиэттэрин, чөл олоҕу пропагандалааччылары кытта көрсөн төгүрүк остуолу тэрийдилэр. Арыгы атылааһынын саҥа быраабылаларын Александр Хлопкова билистэ. Бүгүҥҥү көрсүһүүгэ кыттыыны ылбыт дьон санаатын араартаан көрдөххө, чол олоҕу тарҕатар общественниктар арыгыны олох бобор туһунан туруорустулар. Ол кыаллыбат түгэнигэр итирдэр утаҕа атыылыыр маҕаһыыннары дьон олорор сириттэн чиэски тутар туһунан санааларын эттилэр. Маны тэҥэ общественниктэри киинниир, түмэр тэрилтэ суоҕун туруорустулар. Контролирующий орган баар буолуохтаах. Холобур, хайдах биһиги, например, общественный тэрилтэлэр бесплатно үлэлиибит. Сөптө биһиэхэ туох даҕаны штатная должность игин суох. Например, я председатель двух организаций общественных больших. Онно была штатная должность суох, онон субсидиянан уонна гранынан үлэлиибит. Дьокуускай куоракка арыгыны атыылыыр лицензиялаах маҕаһыыннар 200 эбит. Олорон итирдэр утаҕынан эргинэр тыһыынчаттан тахса тэрилтэ баара биллэр. Саҥа ылыллыахтаах сокуоҥҥа этиллэринэн биирдиилээн атыы киэһэ аҕыс чаастан күнүс иккигэ диэри бобуллуохтаах. Дьон олорор элбэх квартиралаах дьиэтигэр кииннэммит маҕаһыыннарга арыгыны, пивоны, сидры, медовуханы уонна Пиибэттэн оҥоһуллар бары утах көрүҥүн атыылыыр бобуллуо. Итирдэр утаҕынан эргинэр тэрилтэлэр төлүүр түһээннэрэ мантан инньэ биир мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһиэхтээх. Бу депутаттар туруорсуулара саҥа ылыллар сокуоҥҥа киирэн турар. Уосана тыһыынчаттан тахса арыгылыыр маҕаһыын бааллар дииллэр. Онтон 122 маҕаһыына бу элбэх олорор квартиралаах олорор дьиэлэргэ арыгылааһына дьарыктаналлар. Онон биһи бүтүнтүн учуоттаан тураммыт, бу общество биир эрэ араҥатын эрэ таарыйар курдук буолбакка, сылын туһалаах сокуон, онно биһиги бу дьоммутугар сэргэбитигэр, бастан туран ыччаттарбытыгар бу аргы иһээни куһаҕан дьаллыгы аччатартан сыалтан бу республика сокуон ылыллыахта. Мунньахха сокуону өссө хайдах уларытар туһунан дьүүллэстилэр. Сорохтор муниципалитеттарга боломуочуйа бэрилиннин, бириэмэннэн, территориянан үллэрэн атыылааһын олохтоннун диэн санааларын эттилэр. Үгүс урбаанньыттар бу сокуон олоххо киирдэҕинэ легальнайа суох атылааһын уонна хаачыстыбата мөлтөх арыгы, пиибэ тарҕаныа диэн дьиксинэллэрин эттилэр. Мы знаем, что происходит на рынке. Ведь думаете, нам интересно зарождать параллельно букмекерство, чтобы нам с ним тоже бороться? Поверьте, это не наши продажи. Они идут извне в республику. Идут через станции, на которых можно создать организации, которые бы контролировали, скрывали контейнера, которые идут на север. Создать на станциях железнодорожных ветках организации совместно там, с милицией, с Росалкогольрегулированием, которое при обсуждении готовы подключиться, чтобы там на корню выявлять эти контейнера, скрывать. Потому что потом по квартирам мы будем бегать, и каждой квартире мы полицейского не представим. А это будет. Саҥа сокуоҥҥа бүгүн этиллибит оруннаах санаалар чопчу киирдэллэр, аныгы үйэҕэ аргы аччыырай эрэйиллэр. Итиэннэ кэлэр 2014 сыл аргыны хааччахтааһын историятыгар ураты суолталаах буолан биэрдэ. Эһиил Россияҕа аан бастаан киирбит сухой сокуон, Саха сиригэр Өксөкүлээх Өлөксөй тэрийбит чөл буолуу түмсүүтүн уонна Россияҕа бэһис көлүөнэ аргыны утарар хамсааһын идеолога академик Углов 110 сыллаах үбүлүөйдэрэ бэлиэтэнэр. Онон кэлэр сылга ылыллар сокуон олоххо киириитинэн 2014 сылы общественниктар арыгыттан туттунуу сылынан биллэрэргэ санааларын эттилэр. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.